Evet arkadaşlar, güneş enerjisi paneli tamiri ile ilgili kısa bir videomuz var. Burada bakırın avantajını göreceğiz şu anda. Solimpex'in güneş enerjisi bakır serpantinli. Bakır serpantinli avantajını burada göreceğiz. İzmir'de bugünlerde don olayı yaşanıyor. Aslında kolay kolay -1, -2'de patlamaz ama patlamış panelimiz. Yani antifriz miktarı, fiyatları yüksek olduğu için antifriz koyulmadı. Bundan sonra kışın 2-3 ay kullanmayacaklar. Böyle bir sorun yaşandı. Bu sorunun çözümü için bakır olmasının avantajını kullanacağız. Bakın şurada gördüğünüz gibi buradan yarılmış güneş enerjisi panelinin kolektörü. Biz burayı şu anda gümüş kaynağıyla kaynatarak tekrar faal hale getireceğiz.